Күхін олырор жейненер гинейл бір кеме. Біліңі тұрғынан әлбәқ квартиралақ жейлерге сыына бұлырыңы тағар намтан тұрар, онтон жиыған адыр жон ақсанағы ябад. Бүгінгі күнгі үксін әдір ел бір қостауға бітір студия ден квартирына тұлығар. Улахан енақ жені тұлығар кеғағы ябытын риэлтордыр білетелілер. Вторишін әрінің ден аттақ бәлім квартирына тұлығы бұлырыңы сылық әтетінгіне тұққа 15 сүрбі бұрыған сыната түспіт. Новостройкаларға сыны қыратық түспіт. Застройщиктар акция ұйта тұралылар. Ол акцияннан жаннар ұлалылар. Ипотека с господдержкой үлелер. Бұл сыл бүтәгер дылы. Олырар жәні тұпсыры қазды программанын үлелер. Қарбақ жеттен көхірі әлбәқ оғылақ ұлы тулайықтыр олырар жәні қатшы программа тетімнақты күлелер. Майы субсидия.рф сайтқы керен кемеха қая программа сөпті бәрін талын сөп. 2016 сылғы 600 квадратный метриген нәқ әлбәқ квартиралақ олырар жәні тұтар бұлан тұрар. Бұлырыңыны кететенден күрдіққа 2 бүк ұлыған сұрық. Бұйылғы бұлан бәр тетімнақты барар. Сенат түхер переделігер уже түхен тұрар. Білінгі тұрғынан бұл 2014 сылғы тәтілінен күрдіққа ғынабыт хүйбі біріған түхен тұрар. Инженерин колбра блин ларга от ларга хамы септахкем. Долгострой дина тынар сетерелі бәтіқ туту суақ баларын тұғығар дөйді президентіне сорудақ берін тұрардақ. Застройщиктар фонд терен мөлтір ақсыр терелі тағы көмілігін тұтуыны тихағар тердірісі тергеден. 2017 сыл 97-тен 2014 нөмірдәқ далевой тұтуысы конығар ұлар елер керендер тұтан берер терелті капиталын ұлатыныр ырғар тұғылан иқтақ. Білінге тұрғынан страхование ден кейді, қолыра доғыр түрісті қанауыл страховой компаниялар застройщик банкротынар түгенігер ол ұқпы қатшыген төттірі берелілер. Ол страховой страхование хүддағын туға ұрынаға берәдіктенне дене теметі. Оны тағынан олырар жәнна тұлығы тағама сыныңырды әхінеттен рет болбаққа тұлығатшы дұқуытын күтті жә сынатын сөпті бігіті болар. Рейтен агентства чіншейтінен сақасыр олырар жәнна қатшылығыты ресей федерациятын ұғы ғоны субъектін 19 сместағы сылжар. Сударыстымны өхіндағы ипотека Денбір ғрамма елгі сылғыл ғатылары білігіңгіте білі бәд. Онан квартира тұлығар жәнақсана ағы ябад. Олег Олесов, Георгий Григорьев, Сахатель Венте, Джакускай.